Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe molweni. Sisaphethe ukholo kwincwadi yamaHebhere 11 verse 6. Ke lungekho ukholo, akunabakho ukumkholisa kakuhle. Kuba lowo uza kuThixo umelwe kukholwa uba ukho, nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo. Ngaphandle kokholo asikwazi umkholisa uYesu. Kufuneka ngalo lonke ixesha sibe nokholo, sikholelwe yonke into ebhalwe iBhayibhile, sikholwe kuyo uba uYesu unyana kaThixo, uba uYesu washiya izulu azawufela izono zam nawe, siyikholelwe loo nto. Enye ekufuneka siyenze ezawugcwalisa ukholo lwethu, funeka kwiRomans 10:17 ithi kufuneka senze njani? Simane simamela ilizwi likaThixo, siye ezicaweni, sive abefundisi xa beshumayela, siqhele inkonzo, sifunde incwadi yeBhayibhile, singayivali, sivale iNetflix, sifunde. Ngaloo ndlela sizawuqhela, siza kuma noba kufike eziphi izivunguvungu, azuzusilahla pha. Siza kuma sithi siyamazi uYesu inkosi, siyitsho sithi siyamazi umuntu ozasikhupha kule ngxaki nguYesu, owashiya izulu azasifela, nguye umthwale wethu. Asinayo omnye umuntu esimethembile ngaphandle kwakhe. Ungaduqumbi uqalekisa ubuyele umva eyiphutha ngenxa yokholo lwakho oluncinci. Luzawukhula, uzawuqina futhi namhlanje xa ndikuxelele ibali likaThomas. Uba noThomas zangakholwa uba uYesu uvukile. uThomas wayengumfundi kaYesu, wayesehla enyuka noYesu, wayezibona izinto uYesu ayezenza ephilisa abantu, imimangaliso yayisenzeka phambi kwakhe. Kodwa ngoku xa kuthiwa abefundi bayesu bemxelela uba uvukile uYesu, sikhona inkosi, siyibonile, wathi ngeke ndikhona. Ngaphandle uba ndimbone mna ngokwam, ndibone apho babembethelele khona ngezikhonkwane, ndibone imingxuma, ndize ndifake izandla zam pha. Nalapho babemhlabe khona, ndide ndifake nesandla sam pha, ndizawukholwa ke. Wafika kanti uYesu ngenye imini, ngoba ngokuya ekuqaleni xa efika uThomas ebengekho, wava nje. Wafika uYesu wambonisa izandla zakhe. Thomas, azizandla zakhe, wambonisa yonke. Thomas, oh Yesu, oh Nkosi, oh Thixo. Wathi uYesu, Thomas, uyakholwa ngoku ngoba ubona? Thomas, uyabona, uyakholwa ngoku ngoba ubona? Wathi basikelelekile abakholwa bengabonanga. Athi abakholwa bengabonanga banoyolo. Ndim nawe ke apho, masihlale elikhulwini lethu, singasuki, sazi ukuthi uncedo lwethu luvela kuYehova, umenzi wezulu nomhlaba. Indumiso 1:21 itsho. Sitsho sithi siwaphakamisele entabeni amehlo ethu, uncedo lwethu luvela kuYesu, nguye ozasikhupha kuzo zonke lezi ngxaki. Singade sithandabuze kangaka, singade sibe nenzondo engaka, singathwalisi abanye abantu iingxaki zethu. Sazi ukuthi iingxaki zethu sizenza njani, sizinika uYesu, sinobudlelwane obuqinileyo noYesu, menaye. Thomas kanti kwincwadi yezenzo yayinguye babesebesifuna isithunzi sakhe, ngoba yayinguye wayeshosholoza ivangeli pha, eshumayela kwincwadi ye-Acts. Uthi into echazayo into ukuthi weva uYesu bemxelela uba wena musa uba ngumuntu ongakholwayo, kholwa. Wava uYesu xa emxelela. Wayeshumayela pha,
sindisa abantu. 3,000 souls were saved ngentshumayelo kaThomas. Thomas nguPetros kaloku.